di sini sudah kakak siapkan. Yang pertama ada 1 gelas air hangat, dimana ini tujuannya untuk mengencerkan dahak dan agar memudahkan dahak keluar saat Ade melakukan prosedur batuk efektif. Yang kedua, di sini Ade bisa siapkan tisu ataupun sapu tangan untuk mengelap bagian mulut setelah Ade mengeluarkan dahak. Dan yang terakhir, di sini ada tempat dahak. Jadi kalau misalkan Ade sudah mengeluarkan dahak, jadi dahaknya langsung dibuat ke dalam sini ya, dan dibuang ke tempat yang lebih aman agar tidak mudah tertular ke orang lain. Gimana keadaannya sekarang, Dek? Apakah sesaknya udah mendingan atau udah hilang atau masih ada? Kalau misalkan sesaknya datang biasanya kapan, Dek? Pas mau tidur berarti. Terus kalau batuk dahaknya gimana, Dek? Apakah Dek masih ada dahaknya saat batuk? Jadi kita langsung aja ya. Nanti di sini kakak akan ajarin gimana cara prosedur batuk efektif yang baik dan benar. Nanti Ade bisa ikutin instruksi dari kakak. Kalau misalkan kakak suruh tarik napas melalui hidung dan hembuskan melalui mulut sebanyak kurang lebih 3 kali ya. Dan ini bisa Ade lakukan secara mandiri di rumah saat sesaknya timbul dan saat batuknya datang. Dan kakak sangat menganjurkan pada malam hari Ade baringnya dengan posisi setengah duduk seperti ini dan langsung menyender di bagian bantal yang sudah ditinggikan tadi. Nah, jadi kalau misalkan malamnya sesaknya timbul atau batuknya datang, pada saat sesak Ade bisa tinggikan posisi bantal Ade seperti ini dan dengan posisi separuh duduk seperti ini Ade dan posisi molar. Jadi langsung aja ini. Jadi sebelum kita melakukan prosedur batuk efektif, Ade minum air hangat ini dulu, yang dimana tujuannya untuk mengencerkan dahak ya. Nah, selanjutnya ini tangan Ade diletakkan di bagian di depan dinding diafragma dan tangan sebelah kiri diletakkan di bagian depan perut. Ikuti instruksi dari kakak ya. Kita mulai, tarik nafas melalui hidung, tahan 1, 2, 3, hembuskan melalui mulut. Tarik nafas melalui hidung, tahan 1, 2, 3, hembuskan melalui mulut. Dan yang terakhir, nanti setelah hitungan ketiga Ade langsung batukan secara keras seperti ini Ade. Ya, benar. Baik, kita mulai, tarik nafas melalui hidung, tahan 1, 2, 3. Ini bisa dilakukan sebagian dulu. Baik, sekali lagi ya, kakak coba Ade sendirian tapi ikuti instruksi dari kakak. Tarik nafas melalui hidung, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Ya, baik. Tarik nafas melalui hidung, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Yang terakhir nanti langsung dibatukan secara keras ya. Ya, kayak gitu. Nanti dengan hitungan ketiga, pas kakak bilang 3, nanti langsung dibatukan secara keras dan langsung dahaknya dibuang ke dalam sini ya. Tarik nafas melalui hidung, tahan 1, 2, 3, langsung batukan seperti ini. Dan ini dilap dulu. Baik, untuk tindakannya sudah selesai ya, De Sarah. Ini tangannya udah bisa ditarik ya. Untuk perasaannya sekarang gimana, Dek? Apakah sudah mendingan? Syukur alhamdulillah kalau begitu ya. Jadi ini nanti bisa Ade lakukan secara mandiri di rumah saat batuknya timbul dan saat sesaknya datang. Ade bisa posisikan sabun polar atau separuh berbaring seperti yang kakak ajarkan tadi ya. Kalau begitu kakak pamit pulang ya, Dek. Semoga bermanfaat ya ini. Terima kasih banyak telah meluangkan waktu. Assalamualaikum.